Can you talk about weather and seasons in Chinese? Today, we will learn exactly that. Let's start. Weather. 天气 Weather. 天气 Climate. 气候 Climate. 气候 Temperature. 温度 Temperature. 温度 Forecast. 预报 Forecast. 预报 Spring. 春天 Spring. 春天 Summer. 夏天 Summer. 夏天 Autumn/fall. 秋天 Autumn/fall. 秋天 Winter. 冬天 Winter. 冬天 Summer. 季节 Season. 季节 Summer. 晴天 Sunny. 晴天 Cloudy. 多元 Cloudy. 多元 Overcast. 阴天 Overcast. 阴天 Rainy. 下雨 Rainy. 下雨 Rain. 热 Rain. 热 Heavy rain. 大雨 Heavy rain. 大雨 Light rain. 小雨 Light rain. 小雨 Drizzle. 毛毛雨 Drizzle. 毛毛雨 Rainstorm. 暴雨 Rainstorm. 暴雨 Shower. 阵雨 Shower. 阵雨 Thunderstorm. 雷雨 Thunderstorm. 雷雨 Thunder. 来 Thunder. 来 Lightning. 闪电 Lightning. 闪电 Yo. 雪 Snow. 雪 Zoe. 下雪 Slow. 下雪 Heavy snow. 踏雪 Heavy snow. 踏雪 Light snow. 小雪 Light snow. 小雪 Snowflake. 雪花 Snowflake. 雪花 Blizzard. 暴风雪 Blizzard. 暴风雪 Hell. 冰雹 Hail. 冰雹 Sleet. 雨夹雪 Always. 雨夹雪 All. 温 All. 温 Foggy. 有雾 Foggy. 有雾 Miss. 波 Mist. 波 Is. 满 Haze. 满 Smog. 雾霾 Smog. 雾霾 Wind. 风 风 Windy. 刮风 Wind. 刮风 微风 Breath. 微风
strong wind, 大风， strong wind, 大风， hail, 狂风， gale, 狂风， typhoon, 台风， typhoon, 台风， hurricane, 飓风， hurricane, 飓风， tornado, 龙卷风， tornado, 龙卷风， storm, 暴风， storm, 暴风， cloud, 人， cloud, 人， tie, 天空， sky, 天空， sun, 太阳， sun, 太阳， sunshine, 阳光， sunshine, 阳光， sunlight, 日光， sunlight, 日光， moon, 月亮， moon, 月亮， star, 星星， star, 星星， rainbow, 彩虹， rainbow, 彩虹， sunrise, 日出， sunrise, 日出， sunset, 日落， sunset, 日落， dawn, 黎明， dawn, 黎明， dusk, 黄昏， dusk, 黄昏， art, 歌， hut, 歌， warm, 满火， war, 满火， full, 凉爽， full, 凉爽， cold, 冷， bold, 冷， freezing, 冰冷， freezing, 冰冷， humid, 潮湿， humid, 潮湿， dry, 干燥， dry, 干燥， humidity, 湿度， humidity, 湿度， Maui, 闷热， murky, 闷热， stuffy, 闷， stuffy, 闷， comfortable, 舒适， comfortable, 舒适， pleasant, 宜人， pleasant, 宜人， degrees Celsius, 摄氏度， degrees Celsius, 摄氏度， below zero, 零下， below zero, 零下， above zero, 零伤， above zero, 零伤， ice, 笨， ice, 笨， icy, 结冰的， icy, 结冰的， frost, 霜， frost, 霜， duck, 露水， dew, 露水， precipitation, 江水， precipitation, 江水， rainfall, 降雨量， rainfall, 降雨量， snowfall, 降雪量， snowfall,
江水亮， umbrella, 雨伞， umbrella, 雨伞， raincoat, 语音， raincoat, 语音， puddle, 水坑， Huddle. 水坑， flood, 洪水， What? 洪水， Drought. 干旱， drought, 干旱， natural disaster, 自然灾害， natural disaster, 自然灾害， Air pressure. 气压， air pressure, 气压， air quality, 空气质量， air quality, 空气质量， visibility, 能见度， visibility, 能见度， UV index, 紫外线指数， UV index, 紫外线指数， cold front, 冷风， Cold front. 冷风， warm front, 满风， Warm front. 满风， high pressure, 高压， high pressure, 高压， Low pressure. 低压， Low pressure. 低压， monsoon, 季风， Monsoon. 季风， rainy season, 雨季， rainy season, 雨季， dry season, 旱季， dry season, 旱季， climate change, 气候变化， climate change, 气候变化， global warming, 全球变暖， global warming, 全球变暖， greenhouse effect, 温室效应， Greenhouse effect. 温室效应， clear sky, 晴空， clear sky, 晴空， dark clouds, 乌云， dark clouds, 乌云， weather warning, 天气预警， weather warning, 天气预警， meteorology, 气象学， meteorology, 气象学， weather station, 气象站， weather station, 气象站， atmosphere, 大气， atmosphere, 大气， barometer, 气压机， barometer, 气压机， thermometer, 温度计， thermometer, 温度计， wind direction, 风向， wind direction, 风向， wind speed, 风速， wind speed, 风速， what's the weather like? 天气怎么样？ What's the weather like? 天气怎么样？ it's sunny today, 今天是晴天， It's sunny today. 今天是晴天， it's raining, 正在下雨， It's raining. 正在下雨， it's going to rain, 要下雨了， It's going to rain. 要下雨了， it stopped raining, 雨停了， It stopped raining. 雨停了，
It's very hot. 很热， It's very hot. 很热， It's very cold. 很冷， It's very cold. 很冷， The weather is nice. 天气很好， The weather is nice. 天气很好， The weather is bad. 天气很燥， The weather is bad. 天气很燥。 Amazing! You've learned 100 Chinese vocabulary words for weather and seasons. Let's continue learning more Chinese together